Arkadaşlar tam 20 gün önce Homet marka 1281 model numaralı süpürgemizin arızalandığını ve servise gönderim gerektiğini söylemiştim sizlere. Servis süresi 20 gün sürdü ve paketimiz geldi. Karaca firması ürünün yenisini göndermişti. 22 aydır kullanıyorduk. Garantisinin bitmesine 2 ay kalmıştı. Bu değişiklik iyi oldu aslında. Peki bu konuda bilgisi olanlar cevaplasın lütfen. 22 ay sonra arızalanan ve servisten gelen bu ürünün garanti süresi yeniden başlıyor. Bilgisi olanlar varsa yazsın lütfen.